Felly, be nath dysfardino di, o'n i'n deall bod ti ynghlwm ar gwasanaeth iechyd, ond hefyd yn amlwg i ti'n byw yng Nghaerdydd, a mae fe'n anodd iawn ysgoi problem digartrefedd Caerdydd. Na'r peth yn union, o'n i jyst yn cerdded o gwmpas Caerdydd, a chymod chi ffili help, fel ti'n gweud, sylwi ar y pebyll o gwmpas, a pan chi'n gweld y siopa designer ma wedyn gyda pebyll, reit i fast o bobl ffili prynu sanau, chi'n gweld, mae fe'n taro chi, a mae'r cyferbyniad ar ddioch. Mae sôn bod digartrefedd ar gynnydd yng Nghaerdydd, ydy hwnna'n rhywbeth sy'n dybryderu di'n personol? Mae di ma bach, mae pan chi'n clywed bod pebyll yn cael ei tynnu a eiddo nhw, mae'n orthus, a mae fe'n boeni fi. O ran sgwennu drama ynglyn â'r testyn, oedd e'n anodd wneud mewn ffordd oedd ddim yn rhy dywyll, ddim yn rhy sych? Oedd, o'n i'n meddwl, ond o'n i moyn bod yn realistig, so nes i digwydd bod gweld rhaglen o beth i'n mynd o digartref ar stryd a gweld beth nhw'n gorfod dygymod gyda, a gweld gyda'r misglwyf a pa mor beryglus oedd i fenwod nhw i fod mas tu fas. Oedd e'n anodd wedyn pam oedd y sefyllfa mor digalonus, a wedyn trial rhoi bach o ysgafnder hefyd, oedd e'n eitha anodd, ond falle gyda'r tafodiaeth wedyn nes i trial ysgafnhau pethau. O'n i wyntron hefyd, ydy ni y Cymru yn rhy amharod i fynd i'r afel ar fath hyn o bynciau? O bosib, fi'n credu bod eisiau falle jyst mwy amrywiaeth fi'n credu, jyst mwy o leisiau fel bod mwy o perspektif arno pobl gyda gwahanol bethau wedyn.